For today's video, ipanengneng ko pa mo sa trabaho mi kaaro sa bilay mi ya construction boy at Pangasinan. Agay! Unumpisa kami labat at satan kaaro katon sa mixer, isisit up mi nilabat kaaro tapano ang tanot na mabuhos kami at ang kapulay abirya. Kakabusan at satan kaaro katon unumpisa kami laya manbuhos tan ibag iraman so katrabaho. Siyempre watan mo man sumamabantay ya lidman mi si Joseph Custodio. Agay! Kaya trabaho ni Jamanaya kaaro man kamada ya bato. Si kami may mangkakamadad bato at gilig-gilig ya dalan. What? Siyempre, ibang may lover boy ya Pangasinan. Shoutout ko nagsara may single ditan tamanhanap ya karawon to may lover boy ya Pangasinan. Agay! Siyempre, apansin daya mang blabaga ala kaaro. Katunaraman so katrabaho at mang kuli-kulian irata pano untan dayon damot irakuno. Ay siyempre, proud na mo iya si karasa katrabahuan ko ta sa importante magkatrabahuan aman sa makapantatalusan insan makapan gagalawan. Oh, Aga mo kasi nayarin si Risuan yan ay kaaro tapyan intanit alam na mo sa trabaho tayo. Siyempre, wantan lang man solid man mi. Akabantay tan uluk-ulukan to kami labat. Untan mo at sari pang malakasang kamadurmi. Wantan mo't lara pwesto da kaaro tapano no umpisan dala kuno so mampatong ya kamada damot. Siyempre, wantan mo may managputot mi ya PBC amay balon daddy ya barangay Asinda. Si Daddy Emil. Siyempre, wantan mo may lover boy ya Pangasinan. Oh, wow! Kakasumpal minan buhusad satan kaaro. Mampaynawa kami mo ni kuno kwandara may katrabaho tapan entanit agara na naasawan niya mangan. Atanya oras kaaro panangug tulad satan katunsi kami mutsuon sa abila kaaro. Amay tatawagan ng panangan ni andi panangasian kaaro. Oh, yes. Kasumpal niya panangan kaaro kanya-kanya lay pistod satan kanya-kanya mo lay peke yababa kaaro. Ang gana inirlatan basta way nadukulan kaaro. Untan subilay dare construction boy kaparami kaaro. Nang nangya pamatay lidmami kaaro manalao nala ag nakapeke ya babato. Agay! Watan laraman so katrabaho mi ya mampapainawa ya balarad tagoy ya mangga singara bakes ya akapeke-peke subabada. Nan request mo't ira ya si karaot video ang kota paano makapanhay mo't ira kuno nanang iraot video lalo lamay labar po ya Pangasinan wag man ya akapeket. Sa munura bakes ya wajad tagoy ya mangga kaaro. Agay! Natan kayo alauna la umpisa lamo ya buhos mi atan may tatawagan day andi panangasian ya buhos lamot kaaro. Nang yumot iraman so katrabaho kaaro sa munura ninja ya kakapepe sulupada. What? Tasayang kuno so brilliant ya unutang da. Agay! Ay bilang construction boy kaaro anos labat so panagtrabaho ang gano untan at ang putaputang anosan mo untan laba so bilay kaaro. Natan kayo kaaro oras lay panagmerinda. Siyempre, Oh, yes. watan lang may lidman may yan ang papamerinda. Ay aso makapabilib at sa lidman may taman trabaho la maninegosyo ni. Kaya ya trabaho ni kaaro kanapagan mo labaya talaga ya walay karga egus tapano aga ang kapoy sulaman. Nang yung number 1 ya customer ton utang. Si Ogan alias Ogas ng Asyenda. Agay! Sa nga ni diskumpyado od sa may uutangan to kaaro katon neneng to nino ang turaraman so ililista da. Ayan oras kaaro manalas 4 la. Oras lamo ya sempetan kaaro katon alagar milaba so ibagay yalid mambe. Asong palamo so sanagaw. Wala itaras palamot kay saliwi alak. Agay! Oh my God. Ako kami sempet binijuk ni may lover boy ya Asinda. Babayo kuntak yo ala. Agay! Asong palamo so sanagaw kaaro katon agyo kumon nilingwanan so man subscribe, man follow, taman share at sare video mi paano updated kayo at sare tumbok ya video mi. Agay!